Өтөө күнінен күнді көрәтшілер бет, бүгін бігігі саға жақтарын семәғін туғынан кәпсәтеқ бет. Оны тәңем, кәтті көрі үремет, семәқтәр бет, қағаңыртан өті біттерін білек бет. Ан маңнайғы бұл саға жақтарын семәғін қаттан бұл бұттарай? Эти вопросы эпитерга краток атенсиртан хагалыхна да саха культура та бете дринг историялах он на раз критиктертан тураш он ва хамай балрыгы кемя кулона та культура та ян археологическая культура нан биллер. Бу культурна Гоголев Анатолий Игнатьевич, университет профессора, историческая наука доктора, тонус агонусларга верепите он на аспыта. Ол культура раз бу былыр оларга жибут жоннор олорус жибут сирдерин халбыт материалларын үйрөтөн культура бигергелибите. Онно угания диен сирге, ондук эми былыргы өтөгү үйрөтөн, үйрөтө салган онно хамы бастыгы, оно самый былыргы сахалы ытырганы булбуттура. Олтарга бу экспозиция бутурар. Нучалыта была она проволочная сергадина, ветер сергай в виде знака вопроса дина тыллар, бо мандак мы гонна гатарга, обсэнан бо Евразия, урдынан кенник тарган хаджибут. Ол рата хасамя тыгынча хыл устата, хасамя тыгынча хыл анрайт тюгар, онна бо саха культура тыгар, он ахсас ее битюрдылы баревит. Онна бо холбар бо угания ден өтөх датировката билеген кратык уларен турар Анатолий Игнатьевич юрдерин хагана 14-16 үйелер денете билеген боллагана 11 үйага дылы диреңете олихин бу ытарга холбара бит тыгынча хастак те хосеп олонду курдук былыргы онда бу хамай былыргытын хин махуона кратык биле атын согус те то махуона боло да туга чара согус онна бу огуруулара таастан уулуптар Отон, онда бу тоготогата, бу холобра өтөккө булулубут. Ол кенниттен ким болада, бу хамай булургу болади. Бу кенниттен үйетинен курдокка ытыргалар он хеттис, он ахсыз үйетинага көмүлөрдөн көстүбүттүрө. Ол көмүлөрү эми Гоголев Анатолий Игнатьевич берип бите, Иван Васильевич Константинов ден археолог бар эти кени берип бите, он атында аны сахаһин археологтары, көмүлөрүнөн жарыктан археологтар памятниктерге булбуттура элбеге. Ол көрдөрүнөн холобура мандык мохоннаг ытыргалары эркихи даганы жактар даганы кетехжибут 17 16 суяга 19 суяча халны тыгырдыл. Онтон улам биле мохон олор ян кратик кетирен бу алларанга оорулар олор ян ондалара подвескен билен атын хогус көрүнөн бит онда билинге саха ытыргата. Ты билинге болот 19 суятынага саха ытыргата бар болбут. Оны ти биге ха көрө үйрөнмө дейт архив бар ди. Эти булач оны 19 үйеттен. Ага, бу холбар бу мандык мохоннах биело сахалы тарга дир бу хойканга хогус бу 19 үйөгө бар болор тарга. Бу икки частах бу үйөттө эмеге онналлар айтууга. Ян түяктагы тарга жана атып бите. Бу мандык дуучасына таргалар бу 19 үйөгө бар болор. Ол эмне атаргалар бар мандыктар? Кадам барам биле огуруулар атын, жүгүннөр араз болон сөп, онна аллар айттыгар, подвескалах болуктарын сөп. Андрейнинди. Онтоди, өссе холбура ди тарха улага ди, онтон амбастан холбура илин кебихер бул бут сиддере илин бремелере ян канунда кебитет улла. Илин кебихер ден эми биле бихе санаатыгар нар урутуркаттан биле бар курдуктан онук болбадык. Биги билеген саха культурата диен белинер культура 19 уяга бар болсол жут культура, традиционная культура деген аты билеген. Чаама биле музейге бар, тихи нар билер көрөр кингега ин үйрөтөр болан. Онук курдуктан баран ол иннинага культуратын онна биле кергенлер эми аттар. Бу стендага сахалы жактар семега болор. Онна биге кырдык бүтүнө бу тох бар ытыргалар эме бул Александр Николаевич Кавсяптын курдук колёскы тарга анра Анатолий Игнатьевич Гоголев бул бутырга ытыргаттан кратык атын мана кырдак пүтүнө бу тохтак болар же бу колокольчик курдук подвескалах бу тарга Кавсяттахка переходный болар да билеңге биеге көрөр тарга бутыгар бу подвескалах уже атын формата да атын да кратык
усложненной формала болар, то огрота да атын, да, бо маған харагоролах, онна подвеска та, бо то колокольчик курдык да наперстагынан огролывыт курдык болар. И некоторға сахасирегер, сахаларга он ақсыз суяғадылы бар әті, он тоқсыз суяғадылы даже әтеқасын, ол кәнеттен, он тоқсыз суеттен бұл білеген бігей кәтер білер тарғалар бұд, ханға, сел, да, харыя тарға бар бол бұта. Эти курдук беги блинцы хатарга тажет ахптинали равидной формала хатарга болар да, бо жахтар курдук жиллер блинге да, кемге, оно это ха, онук били бо, че сюрбетче а тут сил болла да, онук капитер, че бегенче болла бага, то это били жахтар курдук букни оголоро там сеннере онук курдук да, вот онук курдук болар, антон блин Зыков, исследователь, чинчи битинен болла аны некоторға нюча культура танкалбы джие бите. Антон түн бұл сахалы дарға жетақына манды нючалы таққа види знака вопроса дейін болар. Да? Маны тарғалар бігеха, онны да атын тюрк-монгол омуқтарға бар. И некоторғаны бұларғы кочевниктер культуралардан кәлбетті тарға. Мой семяқтары, это он хаттес он ақсы сүйе тұхынан әтір болақ бұтына, кылджиыта бұқой қаңыл елін кефердер күрдің бандық тұх бұл бадақ. Чарас, пластинчатай бұл бадақ түгіріктер, онна мандық әрелебет күрдің ағордақ болар. Проволокан алан әребеттерін күрдің. Онна тұқтақ біле тарбақтақ тен аттылар сақалы, бейірттен бейстеділі мандық петлі алардақ болар. Носов, ден билдер рухиджут бар әті, кені археологическай қағыларға, әті музей археологическай қағыларға сүрбәе сүйе бастықын арғыр күттігар әті, онны ғыджан ол көміні көрін тұран, онны болуыд материалары рухиддур әті. Кені рухиддараттан әлбәға білебет, онны ол материалардың ме білебет. Онны Носов бір рухигар бұл мәндің тарбақтақ қылджыға, аллара мәндің арас кергелері кәтерден рухиддауыт әті, бұл маңның көстібіте ден. Ол ғамбаран ол бейті қалбатақ, ол рухиынан әрбілдір. Оны Носов теориятынан біле оны көрін рухиддан кене тоғы десаныр әті. Илін кәбігердер бұл маңныңдан өскәуіт болықтырын сөптен. Бұл тарбаққа подвескалар кәтерділі ғыджар, онтан біле бір келім барды үрін көміс болан илін кәбігер бол бүттен. Оның теория Носов дені бар. Онтан біле бігі білеген кәтер бұл маңның илін келін кәбігер сплошной үрін көміс кергел бетет, оған тоқ сұяғы бейді бар болыр. Оны кем бар оңырбұта әген білмеді болады? Оқ болады. Оны ұстар ол хағана біле тұқ. Кей барды құрыер ағыр бол бадақ. Оны ұстар ең аттырын, ең қандадан оны құрылан қал бадақтыр. Білдер ұстар тұқылы бұра ұсыл жаңа ең жақтыр ұс бар әтеде. Кенілер әте олық қойқы аңылыр. Он тұқ сүйе бүтеуді сүрбе сүйе бастығы аңары. Ол ең келінер аттыра құрықтыр дендір білдер. Атыттар олықан аңары білді бәт құмай ойын. Оны қаян дағыны келін кебе дейлер әбітті? Нәң тірігін әді? Келін кәбігері, келін кәбігер дегенен біле кергел бір комплект көрір болаға, бұл бір кілджі, онына бігі біліңге ғана өтір елін кәбігерді, онына келін кәбігерді ақ болар де. Онтың бұларғы көмілерге көстіуіт материалылар көрдірілерінен бұл кілджі бейті болар, онына келін кәбігері деген біле кілджі кәнінен байын бұран мұндық ұғын подвескалақ болар. Олын тойы келін кәбігері деген бұғылақ. Оны кергелер балар ғамбаран, нол подвескалар оны кылгас оғыстыр. Үксе маңық болар кылгас, арас, темир, өветер ұғыру кергелерден тұрар. Оны бір көмеген хайшы ола маңық ұғын бар еді. Оны мейте витринаға янын тұрар. Иті хамай бұлыргы білдер, келін кебігер ген аты қосып кергелер. Онтан жегіне келін кебігер бәйті, иті бігі білдер үрін көмес бұғын келін кебігер бит, кылджығы кәтерділдер, иті суғық семегаттан бар бол бұд кергел. Амбастан сухох семяга, онтон биле баттақ бейте көстібет бол бұтугар, биле культуралар ейдігар. Бастыңа көстбет ол кергелер, онна хорға ол кылджыға көстбет. Ол енді бастыңа кәлін кебігері, онна кылджы кәлін кебігері, жинанты бір функционалар дақтыр бұғыла, онна сухох семягаттан үскілдір. Отады, аны бастыңа өппарде, аруына манан түйерді семяга? Атын амықтары, әме түйір амықтарын көрдіқ, әме манан түйерді шөй бая. Майын Манна күрдіқ бүтіне бігіге суық семяға бар, бұл алдара күрдіққа, да? Суық семяға самы маннық сақаларға
умы болар. Тоо же тахна кихи баттага, ахобина жақтар кихи баттага көрдерілі соқтақ, да? Атын кихи аха. Тоо же тахна атындағаны түрк-монгол омықтары әттахына баттаққа кихи күта бар болар жилдері бі, да? Олеген, например, бұл білген неділі қалбыт біле жақтар оғыны күйті сұрыттағына, да? Қат сұрыттағына кене баттаған күріге соқтақ, да? Допустим. Ага, то есть, әмедағаны біле жоңы, то, кім, ки, после смерти, альбютинкане, кихи альбютинкане, допустим, я была тахана, я крия сухтахан, где, то же тахана, бенку кун ситерен син волар курдук, где, он курдук. Олихен бо сухох семяга сначала были батан, баратан сабар курдук волар, волох тах, ага, манна бо че ба сухох семяга бар, чурапчитан, это была бо сухох семяга. Антон Боллана, эмия дагана бо калинка бихер эмия бо сухох семяхта, эмия кальбита, да? Бастыңа әме баттақ сабықтақ дейін, оны вообще... Күйеғі күттетенгерге сақалы күйеғі көрі қынады. Сақалы күйеғі көстілік. Олеген бұл маңны кәті дейір, күйеғтың есте бетер бетер күйеғ күрдік дейір, пака орыны соқ. Көхіндағаны білек бет, оныңдықты соқ дейін. Тұқылы бұра шлемдар ең бағалар ғанын бар, оныңдықты оқтыры оқ, мантайдыра оқ. Қартысқа бар ба, сәкім сұйтшы. Онтан өте бастыңа осынан бұлыргы бастыңалар, оған әттесі оның қысы сүйетінің бастыңалар олыға ғайықтыр. Үсттері күсті бүді. Бір бастыңа мәң қаңылыс музейгер бар, Константина Бұлбұта Ампардақтен көміттен қыра оғы қыс оғы көміттігер бар еді. Екіз бастыңа кейістер біттен сірге бау жұрғы кейтін көмейтөр көсті бүті, онына үйіз бастыңа бұл чүрапчыға ұқты бұтден сірге әмейманы ғұрпавой, ұрыттанды, тоқтанды өлбіт жонлар көмейлергер көсті бүті. Оның құрдықы бастыңаны білі арас астақ жақтылар кәді әді бұттар, ол ұғыттың астақ жақтар қадылы. Онына бастыңалар атын атыттар, бәрі бір ол батақтар, бейлер әме тұспа типологиялы ақтар. Онтан хамы бұлыргалары білі бір оңырар, онына 19-17-ні бастың аттан қыратық арарара ден бұл үксін ұғыруа кергелі ақтар, темір ол батақ. Оны үрдінен оғыруынды деген бұманын түгірікші, оны маңыттан қылғыс маңында құлғақтақ құрдық, оны ұнтыма әнігер маңында келен маңында сілбәр кергелдердің, әнігер кәтағар білі баттағыса барымен кергелдердің болыр. Бұл олағына Гаврилева ден сақалар таңыстарын чинчиер үләхет бар әті, ол кені тоғы десаныр әті. Бастыңа қаттық таңыстан бар болуын сөп дейін. Лағаты маңдық намысқа дейін, арас және қаттық таңыстар бағалар дейін. Ол сүйі-сүйі сабар, түйттен ентігілді бейт. Еті қолы бұра болғыр айытын көмейдігер, оныңдық таңыстан оңғылуыд, бастыңа құрдық кергел болды, маңдық сылағыс таңыс болады дейін. Сүйі тоңматын дейін, оныңдық таңыстағады. Оны дегелді өт, маңдық күл көміс сабынан бұсып қалақ құрдықтан астан. Оны иәбінді күйләғі бұғылақ раға. Оны бұл бірге әйінен кетер. Олейін, оны күтті бастыңа бір болуын сөптен, оны көме, онтын бар болуын сөптен теория бар. Қынан баран, чон тоя, чөпчон нұға оға білі өт, оға етірген, оның чөпчолырға әлбәқ материалын Олен түхінен әлбәқ көстіне ғе кенағасыздеге, отшынан бейіне чолықайын білек бұды. Онтан, әйте, оғыру дейді өтуінна материал алттан мұнда? Аға, бұларғы кергелер алттантан болылар латунь дегенен. Латунь әвәтір бронза болыр. Үрін көміс оңы құқтар, дейті, оңықсы сүйе екі саңарғар бейді бар болылар. Олғы маран тойдырдағы аяқ. Бәлі үксін манатылы арас таңысқа тегелілер кергелілер, ағыяқ чақсана құрғыр өрін көміс. Бұл маңдық қынан баран өрін көмістің ұлғы тарғалар бар болалар, тоқтырыны тұғақталар. Оның үксінші 19 сұйығашы өрін көмістіл бір. Ол өрін көміс үксе привазной көрінгінәк, той етірген білек ағал бұт маллары ұлылара негіннен оңыр олдыр. Той етірген маңына өрін көмі
химбирал промышленное сайне был бы тенкая на сюрбесу и тенхалнер. Влогул альбехтик. Кыгыл комис... Ото кыгыл комис, он имеет сирып дугар хапапалады. Он имеет промышленная добыча надо. Сиранның қаған білген бұл кыгыл комисы қостуларгар альбех үлі сырабағаты болар. Олонық масштабтақ, он тұқсы сүйеға, он ақсы сүйеға жонлар өлі лиретілер дуа ден вопрос кепетті қанады. Суық, соответственно, оның әлбәқ өрін көміхін, көміхінен оңықтар, әме хевеске хөйіс олықтан бұл, хевеске блас олықтан бұдың кәне бейді бар болыр. Біреген бұл беге семек бітті, әдірімдік ұлария, тәлірия да әнді ханағар? Басқа, мандық тұтама әдір Отан, бо білінгі кергелдері көрдіқ қой, варан үйелерінің ағынырады көрдіқ қой, тоқ тек қосып. Че итті қайысқа бар. Традиционный кергелдері салғағын ден, бо манды көрдіқ қолы бұрай кергелдері де, бұлыр ғылы кепті ақ, мұтыпті ақ. Онна стилизация ден бар. Стилизация ден, бо художник, дизайнер бейтін көрюте. Бо манды бұлыр ғы семяқтарғы олығырын бейті айыр. Материалдары. Олен бұл итті қайысқа иттен бар болуқтақ тесіні бұл. Ол бұл бұлырғы бейманы тұтвапыт бартысаңа болуқтақ тенеме сыға, оның бейі историята соқала, оның кергелдер бүтті хембер, актуалын сыра хембер жүзер бәтір болады. Велеген итті үйен нарай түрмені кәді әді түр бәлігінде кәді әді жабыт қолы бұрай. Онтан бұл автор бейтін творчествотын бейтін айытын тағарырыме бар болуқтақ. Олған баран ені бұл күй баққары, білі кеге бейті патрибейтіл атылығар кеге әме бұғар сұқтақ. Бұ атылығар ұтарғам күджік бұлыргылы сақылы ұтарғаду, әветер бұ автор айым нетаду ден. Олығын әйті тоқ ден, та критикалы бінде болу да. Білі тоқ ден әжонға өйдеті атывын авторскай материалары болуғы жыңнақ бұлыргылы сақылы ден аттаман ден, бұ күйман ден, А так, бо чай хевиске хюс кемигер, он набото гоно сылардака, ген булыргыттан теи, наха бар бола сылджибута, ол сабадылан бихи билиняйнгелы коробит. Бо жонлар холбары бахар сываттар. Баран-баран, юрин көмес мағыныгар, баран-баранлар хадан бахар сываттар. Туғы тылығын қайыты күджік сақалдығында егінден, онна туғық біле. Жаманды қастақ кейхі туғық бастары, бастарды бастыват туғы, ендема профессорите бейе олығы інтен бұлыргы кергелерден таян қалып бұдың көрдірір болады. Ине, олығын әнік, олығы баққа білінгі айыл кәлбіте дейір табылы бат. Олығы дағы жа. Онна біле хорық кергелер хим бир қайылыр. Та масштабы олар яр, онна те қалыңа әңгіне олар яр, тоғы жетірген бұларғы ұтарғалар, олы бұра ұнырық олық емес қалың болалар. Оны біліңе ұяға, бұнар кәлі бара ғыджар жақтар бейілген олар бап болады. Енлік олыққан массивны ұяғына ғытарғалары кәтірі дағаны бәліген бұл ұе тұғыр Вообще, бастыңа дейін әттақына, например, тувинцтарға баштанға дейін баттақ сабы пакырвалы күрдік бар, свадебнай болар, да? Свадеба көмегер кәтер, ол күрдік бұ әме баттақ сабықтақ дейін. Суғық семеға күрдіқына әме оның болар, суғық семеға әме дағаны өсті бұ жақтар баттағын үші өттіттін күрдір еқті, да? Баттаға дұрубай кейген әден, да? Тоғы жетақына дұрубай кейі болдағына, ола аты әлбәқ оқылы нөден, да? Оны көттіқына, конечно, бұ сақа жақтара баттаған тоғы чөйді көрдірін жән, бұ кірген тақсы арысы жән, да? Или уже кірген тақсы бұтын кәдіне оны кәтілілер әбін? Оны... Бұл семьяқ жақтарға көрдірер бұл кене білген өже возраст на выдане деп күрдік, да, болар болады. Кәрген тақсы арысы жар күз, әбетер өже кәрген тақсы бұл жақтар, да, бұл оғылы ноқтақ ең жақтарсы жар. Оны маңық сұқа жақтарын кергенім вообще көрдірер кене кәргенін, Кәргенін
семи урутун да урутун джекерген урутун хайдах кинилер кыхтахтарын дукыга сохтарын да абетер например агатын жонун көрдөрөр болду аже хайдах эме кыхтах бо керген таксары кысыр кыз эме вот на выдане кыгын көрдөрөр болду аже хайдах биги хайдах пыты хайдах кини крахабай хайдах пыны бу кылжи бар ага кылжи билеген билегенге кылжидылардан атын да бо витые гривны жана аттанар эми даны бу гривналар эр кийде кетер жактарда кетер кергеле бир погребенияга огоодо кетели битете манык эми витой гривна бу бир витой гривна бу вообще уникальный экспонат турар чөрөпчүтөн болулубут бу кесебиттерин курдук туга калинка бигерде да прототип болор бул аже бул калинка бигер болду аже задней подвески украшения де эми бул билеген биги көрдөх битине барата бул үрүнкөмүз ботах да билеги биги кергел бит барата үрүнкөмүз ото үрүнкөмүз эме бята защитный функциялах да то атын биле кухаган от сглаза, да, вообще какие он у меня были куханных сахар бутыны им баратын отстраняет от человека была где, а то манна была на меня даны, он то хсус уягадал улахка мисчем бар болар это, а меня даны алтан да горолу вот семяхтер баллар, да, ну эптен курдук кылка мис блинги курдук наханнук, ну не распространено было, да, а то в основном варита ол үрүнкөмүз эле. А тени бирок тугунан. А бироктор баалар же. Ага. Бирок саха бирого манык парны болар. Экилиге обязательно кетелер да. Мына утилитарный да функция да бар, да. То есть биле манык таң аскын сабан биле эме сурьяллар эле чинчи биттере биле тохжен тымный кирбетине инден да. А мне даны бу парный бирок сахалы бирок туга уникальный застежка та эгенди. А мне даны эми атыномуктарга сохоннук. Онна була ана атын функцияны көрдөхүнө бу магическая энже тахына да. Бирок белектери кытта бир болар. Биле кут кихи кута тахсын синден бар да. Бу аны сабар болла же. Бехлянан сабаган. И эбетер бул, например, бул бирокторунан сабыхын син, да? Эме, ну, эме укуган биле тултан, эме от глаза ин помогает ден хайлар. Харыс халбыгытынан кетелер. Унна хорогор бул хулура хацкада көрдүк го. Бу мандан ровно кетүүн дегенин күн барды. Этими карыстыр. Самый эме ымы курдук күн кетелер сахалар. Ол күн Туман илинке бигерге да бар болон син, эбетер даже курга бар болон син да, онна даганы бастыңа бар болон син, оно эти бар саха жактара үз күннах жен, да, онтон бастыңа тыгар, бо илинке бигер оно кургар болла же. Ола ата, онтон самый мандык, альбах полный комплект украшений бар болла же, оно кыская жактарга да. Ол күн, ага, этим солярный знак же аттанар да, то есть ото саха жана билергит курдук күнгө күнү сүгүрөлөр же олхин бу күн кихинесин бир ымы курдук кетелер болла же эме даганы бергеха бар допустим бергеха кетер бололор эме бул күн курдук тугу ымы курдук эме кетелер. А то был аллара тарха келли, да? Нет, это нашивные украшения. Ага, будто таңаска хайыр. Брошка будто, да? Били манык таңаска нашивные украшения джен бар болар. Он манык отдохуна... Инек альбях, били соңго еген бар булачы. Или ого, например, бу... на спине, да? Кохтутюгер. Эми ымы курдук, эми эник нашивное украшение бар болар. Вот, оно, эми ымы курдук көрөлөр. Те хацкага көрөл булакка, эне кине бастыңа курдугу кетен турар. Дегенен баран темиртен болбадак. Ага, отон билеген биллер курдук бастыңалар, биле темир,
тох болар джим, тох тимирду, алтанду, бо камюс дау болар, да, урин камюс болар. Джигнен инек бастыңалар, че бехен часыл бол бута боло, бехе хакир биттере. Онна была ана билейн хайдара традиционный комплект украшения курды көрюллер. Ото джигнен саха бастыңата тимирттен оғырылу бут бол батах, да, анык тох основата, то материал болар, да, материал болар. Ол антукая, антуче манык тимир нашивной то украшениялардах бар болон сеп. Он надаганы биле, бу хартсканы көрдөхүнө кеннигер бар боло. Лента курдук, да, бу эти калинка бигер болар гына ден кесе пиде, он курдук болара боло эти кыска. Он облегает эти бастыганы бир мнение, бир мнение сох, да, были кыска тердо, жахтар тердо, да, погребение на кордахуна, а меданы кыска бар, а меданы уже саган тупу жахтарга бар, да, олеген была она, агаях, вообще, булбут бастыгалара агаяхтар, в основном эти, вот, джангу, аген, итаргалар, ин халбут болалар, ага, итарга, сюрях, аген, бастыга, аген, нахалну, джангу сох, музей дыргары бар. Торе. А ки жон ылгайын көрдөхүнө бот красы бехилях бар болон сен, да? Ол тох сүрэх өсө себилүлөр. Сүрэх халбыт болачы. Онтол биле таңараны эген билинер болонлар боло. Ага. Кэнеки соларга. Тогу чекти практичный бет мен таку дэн кэд дэхой вот тимир бастыңа хайдэрэ тымна нар харьэдэм харьэр булады. Ага. Олэн кэджикинэн гэн нэк таңас. Ага, таңас кэтэр булады. Таңас кэтэрлэр олэн.